Tiprasa dopha, Tiprasa bosong, kwrwi chukya nukhungrok lekha lekha baya. Haikheno kami nukhung khalaimani bo hachuk bising bising kwbangkuk chwng nugwi mano. Abo tei kamirogo kaisaswk nukhungo sak hamyarok wngwi rikhe malkhung thang tokya, bahai khe borokno sak nainogo talang lainai, mungsa lama kwrwi o sak hamya wngnaino balwi talang lainani chwng nango. 3rd January 2026 cha salo Hejamara RD block ni bising khopjak Dumra Karidok BC Wa Boya kami mungwi hachuk bisingo hinwi koktwma manwi amchaini Minister Brishaketu Debbarma tei EM Rabindra Debbarma Wa Boya kamini hachuk botok himwi thangwi borok visit khlai laikha. Logio Hejamara block BDO a kosongno talangwi. Aswk hachuk besero hachuk bisingo nok tangjak nugwi borok lamano sram rinani borok chai tongnai hinwi sai kabukha, datino sramjaknai hinwi sai kabukha. Haikheno a salo Holong Siki kamio thangmani lama swnam tongmani, kwtal lama swnam tongmani, ban thewi tongmani, a samungrokno bo borok thangwi visit khlai laikha. Dumra Karidok bising, bising khopjak, Wa Boya kamio phaijak. Belai kheno, lama se kwrwi hinwi mano. Tei chwng tini oroni lukurok bai malainani phaikha. Hwnkhe chini logio chini borom gwnang EM tei Hejamara block ni chini BDO tei RD ni SDO jotono tongbaio. Tei chwng tak obo himwi survey khai thanai je bwswk lok o lama chini main road bai connect khainani bagwi. Hwnkhe agi to saimanya o jaga o Wa Boya kami tongo hinwi ang tini no puila oro sokpaio. Tei oroni lukurok bai, borokrok bai kok saka. Bahai khe borokno chwng lamani subida riman obo chwng nainai. Twirok to tongo, current tongo, sudu tak lama. O lamano twino chini main naharmung borokno kaham lamao himrinani. Bisi bwswk romwi obo hai khe para khajak borok tongo jephuru simi oro para khaka, aphuruni simi tini sak jora borok omo hai khe himlai tongo ta. Emne tamni gunwi obo hai khe lama kwrwi tongo na emne? Actually, chwng tamni bagwi chwng bo saimanya, ang babi se naijak je o jaga o je o para tongo, sai se maya. Hwnkhe tini, chwng saimankha, khwnakha je Pokora o takbo para lama kwrwi amo hai para tongkho. Hwnkhe ang uansukmani je chini Hejamara block ni under o Simna constituency o kunu para omo hai ta tongthung je para o ambulance gari habwi maya. Amtwi hai khe chwng o koyek din swkang BDO saheb chwng bai chwng meeting khai phaikha. Aboni bagwino o para o tini phaimung je o para o takbo ambulance habwi maya kho. Ang asa khaio tei tin charta amtwi hai para tongkho, tabukbo ambulance habwi maya chini Simna amchaio. Aborokno bo chwng dakti daktino, yapri sewi borokno lama kaham o himrina bagwi samung choli tongo. Tabuk sak duk rok naina khe hospital o thana khe bo hospital o thana khe borok, balwi da makhang. Balwi sara tei kunu upai kwrwi. Anganabadi kendro rok to tongo oro kami. Anganabadi kendro bo kwrwi, bongni Anganabadi kendro ayang bwswkang tei bo Jumia o se. Koi kilometer rok chalai mani? Obo 2 kilometer rok ma khainai. Hwnkhe bwswk family rok tong oro abo? Total pas poribar tongo. Tabuk o amchaini tabuk lukurok tamo tabuk nongni jeta o amchaini samung. Lukurok omono chwngno lama khairidi dakti. Chwngbo chesta khainai dakti dakti khaina bagwi. Chini Hejamara RD block ni bisingo kunu kami jeno ambulance thangmaya jat amtwi ta tongthung. Jotto kamino ambulance thangmanai jat. Abo salaimani pore chwng khor mankha je oro Wa Boya kaisa para tongo. Agi para chikon phano tabuk twrwk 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 oro para torwi thangkha tabuk prai oro nukhung ba. Nukhung khungba tongo oro, ebong oro chwrairok porinairokbo tongo, borok baire thangwi porio. Abo naina bagwi phaiwi nukha je asole thikno watwini molo hwnkhe belai borok kosto mano. Hwnkhe o lamano chwng kwrwngni lama twi chwng nainai, tabuk chwng jebabe phaikha, tai satwi chwng thangnai. Je shortcut, jebabe joto taratari khaimani lama, biyang twi, a jaga jaga klai rio, a jaga naina bagwi chwng tini o para phailaijak. O amchaini chairman rok khe emne sajak ya da? Obo na, hai khe? O chairman song sajak, hai phano borok saphano gurutto sohokare chwng onek somoyo jora kwrwi ba borok bo motamoti kisale, ontoto rega tega ni twi kisa misale khaijak tongo, bike rok phai mano thang mano, kintu chini main to bike ni somosya ya ble. Chini main hwnkhe oro ontoto ambulance phai nangnai, auto rok phaina nangnai, Bolero pickup rok phai oroni je utpadon je wngmani, je mwkhwtwng thaikhe ba je oroni bongni manwi phalnani abo jeno twlang mana twi. Aboni bagwi se chini borok saka saya wngya, saka chwngno onekbar saka. Chwng onekbar no sawino BDO bai agini BDO tabukni BDO bai sawino oro lama protekti bosoro chwng khlai ri tongo. Hai phano abo sufficient ya ta. Sir, tini nong para o minister tei neta rok bo phaimani tamni bagwi phaimani? O lamani bagwino phaio. Lamani bagwino phaio. Nong o para ni mung tamo? Wa Boya. Wa Boya. Para khama bwswk balok kha? Para khama khe tin amal wngkha. Tin amal bolte? Mane Thagur, Babu, ang, tak ani cherai rok bai charta amal wng tongo. Charta amal wng tongo. Khaijak ya mwtwi lama, lama waisa phano lama khai ridi. Ang kono koto rokom khai sao. Ani bo nangya ta. Kebo khai rinai kwrwi? Kwrwi. Nga tini to neta rok phaikha, minister rok phaikha, borok tamo kok rikha norokno? Riwano ta hwnwi ang bo asa khai no. Riwano ta ano asa no khai mane manani nuhurya de, mane mano? Manana hwnwi asa o ta. Asa o na? Hwnkhe nong o kamini cherai rok ba rwng swrwngnai rok porinai rok borok boro thang porisa? Iko yang Belphang thangkha khe oroni kai Borkathal rogo, yang Hejamara rogo abtwi kheno ma porikha. Kosto khaiwi. Kosto khaiwi na? Him himwi, him himwi mama. Onek kosto khaiwi. Hwnkhe abono nini tamo koimung tongnai neta rok thani dati dati? Mono mo lama wng thang ton hwnwi koita. Nini mung tamo? Arjun.